hpaga myit hte tsawra ai baw n re ai. Hpaga myit hte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw sep kawp n nga ai, n mai ai, ngu ai hpe Madu Yesu sharin ya re. Ngwi pyaw nga u ga law, anhte Chyum daw langai mi hpe bai jawm n-gun la ga. Mahte a laika daw kaba 9 daw kaji 27 kaw na 31 du hkra hti na re. Yesu gaw dai shara kaw nna sat sa wa yang, myi kyaw ai masha lahkawng shi kaw hkan nang let, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi, nga nna jahtau ma ai. Dai nta de shang yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du nna, Yesu gaw, "Ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam nga myit ni?" ngu nna shan hpe san mu ai. Shan mahtang, "Rai sa, Madu e," ngu mu ai. Dai rai nna, shan a myi hpe shi ahtawk nna, "Nan kamsham nga ai hte maren, byin wa malit ga," ngu mu ai. Shaloi shan a myi hpaw wa malu ai. Yesu chyawm gaw, "Kadai mung ndai hpe n chye lu mu ga, sadi nga mu," ngu nna shan hpe aja awa ginhtim da mu ai. Rai timung, shan gaw pru wa nna shi a kajai gara ai lam hpe dai mung ting hta e shabrawng dat mu ai. Madu Yesu gaw shi 3 ning sasana magam bungli galaw ai shaloi, shamai shatsai ai lam law law hpe mung galaw ai, ngu anhte chye ai. Rai yang, ndai Madu Yesu sasana galaw ai Palestina gaiwan hkan e gaw, ndai ginwang hkan gaw, grau nna myi n mu ai masha ma grai law ai, ngu hpe labau gaw mu chye lu ai. Shanhte hpa majaw myi n mu ja i, ngu hpe yu shaloi gaw, lam masum hpe sawk mu lu ai. Langai mi gaw, jahpawt na jan ndai, shanhte gaw, shanhte a ndai ginra masa hta hkan nna, jahpawt na kya ai jan n-gun gaw n lu nna, shanhte lu dat ai hte, dai jan n-gun gaw grai ja ai majaw, shanhte a myi hpe ading chyung re nna myi wa makrim shangun ai, ngu ai lam langai nga ai. Dai gaw, myi n-gun lu na matu n re sha, myi hpe makrim shangun di n-gun yawn shangun ai lam byin ai, ngu hpe chye lu ai. Lahkawng gaw, shanhte ni a ndai myi hpe e jasan jaseng ai, tinang a personal hygiene hpe galaw ai kaw gawng kya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Tinang galaw taw nga ai, dusat yamnga ni na lusha ni hpe hkyen taw mi rai ting, myi gya wa yang gaw, n tsawm ai ta ni hte rai ting, grai anut kau nna, myi hpe e jasan jaseng galaw ai lam hpe dai rang madung n dat ai sha, mai byin ai hku, hpa hkrup yang hpa hte anyaw dat hkra, hpa hkrup yang hpa hte kanun dat re ai majaw, shanhte a myi kaw e ndai ana zinli shang na matu grai loi shangun ai, ngu ai lam lahkawng mu lu ai. Masum hku nna gaw, ndai sinna de na nbung bung wa ai shaloi, shanhte ni gaw ndai nbung kaw e ana zinli ni, insect ni, grai law hkra kanawng wa ai, kanawng wa ai shaloi, dai gaw shanhte a ndai ginra masa hta hkan nna, dai shara kaw wa daw yin taw ai ten ni nga ai shaloi gaw, dai ni gaw myi kaw bai shang re ai, myi gaw ndai hpe ninghkap kau na atsam gaw bai n nga re shaloi, myi n mu masha grai law ngu hpe mu lu ai. Ya dai zawn zawn re grai law ai aten kaw e, Madu Yesu gaw sasana galaw ai shaloi gaw, myi n mu masha grai law hkra mu ai i. Dai majaw shawng kaga Chyum daw hkan e mung, shi myi n mu masha langai hpe shamai ai, hkawng hpe shamai nga, ya mung myi n mu masha marai lahkawng Yesu kaw, Yesu gaw dai shara kaw nna sat sa wa yang, ngu tsun ai. Dai shara ngu mi gaw nta langai mi kaw re, dai kaw e, num ma langai mi hpe shi shamai shatsai ai lam galaw ai. Galaw da nna shi gaw pru wa re ya, sat sa wa yang nga re majaw, shi gaw pru wa nna mawdaw lam ntsa de sa wa re. Shaloi dai shara sat sa wa yang da, myi kyaw ai masha lakawng shi kaw hkan nang let, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi, ngu jahtau ai. Hpa majaw Yesu e ngu n tsun ai nga yang, ning re ai, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai ya na, si ai ni hpe jahkrung ya na, lam bik kumla grai lu galaw ai gaw, dai ni Dawi a aru arat kaw na yu wa na re, ngu nna, shanhte gaw myihtoi ga kaw na nan chye da chyalu re. Dai majaw, ya madat yu yang Yesu wa dai zawn grai galaw ai. Dai re majaw, ndai wa gaw Dawi na kasha nan re, ngu nna shanhte gaw, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi, ngu dai myi n mu lahkawng gaw lam kaw hkap tsun ai. Dai hku tsun ai shaloi Madu Yesu hpa n nga ya law. Yesu gaw kalang ta hpa baw bai tsun ai i nga yang, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi, nga nna jahtau ma ai. Dai nta de shang yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du, mi gaw lam kaw re, hpa mung n tsun ai Yesu wa, nta langai de bai shang mat wa. Shaloi ntsa lam yu dat yang, ndai gaw Madu Yesu gaw i, kai jahkring mi, nan lahkawng ngai kaw naw hkan nang ngu, nga mung n tsun ai. Ya hkring shamai ya na yaw, nga mung n tsun ai. Naw a la taw yaw, ngu mung n tsun ai. Madu Yesu gaw hpa mung n tsun ai sha, dai kaw nta langai de bai shang mat wa ai, ngu shaloi, ndai hpe sa yu dat ai shaloi, anhte gaw myit yu na lam nga, Yesu gaw grai rai dum ai kun? Hpa majaw dai sha pyi n mai tsun da ai? Masha hpe akaw alaw n galaw ga re kun? Manu n shadan ai kun? Shi sha hkyik hkam ai ngu ai hku hkap la ai re kun? Ngu ai lam hpe wa yu na zawn zawn re. Rai timung, anhte ndai Madu Yesu a mungkan ga de sa wa lam hpe anhte yu yang chye ai. Yesu rai dum ai lam n nga ai. Yesu gaw grai shakrit shanyem let hte sa wa re ai. Shi mara n lu ting mara lu ai ni hpe hkye na matu, zingri zingrat hkrum na matu sa wa sha re. Dai hku nga yang, dai ram chye tsawra ai Yesu gaw, hpa majaw ndai lam kaw hkap shaga wa hpe kalang ta n htan ai re ta? Ndai lam hpe yu ai shaloi, anhte Madu Yesu a shinggyim masha ni a ntsa e, kaja wa sha kam ai i, kaja wa sha mai mayu ai i, ndai gaw alet e majoi n sum hpyi yu ga le, shamai, mai shamai dat ya yang gaw amyat re, n shamai ya timung arang sha re, hpa n sum ai ngu ai, makam masham hpe e, hpaga makam masham hku galaw i ngu ai hpe e, Madu Yesu gaw atsawm naw chye mayu ai ngu ai hpe mu lu ai i. Chyum hpyen ni law law kaw mung shi gaw i, Madu Yesu gaw ndai ten na Palestina ginwang tup kaw byin taw masha grai law ai, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw kalang kalang rai yang i, anhte gaw lam shagu hpe myit dai i, dai de, ndai ram jai na, jai jang gaw, ndai ram ma na re, ndai ram ma jang gaw, nau n kai law, loi mi grau manu hku wora mahtang galaw na re, ndai zawn re, anhte gaw, anhte yak hkak ai ni i, anhte a mare buga hkan e yak hkak ai ni, tinang nta kaw na lu ai, nta udi gaw grai manu dan ai rai timung, nta udi hpe anhte si mai jawm galaw yang, nta ting, dai nta udi langai lahkawng hte sha n law. Rai timung, ndai langai lahkawng hpe e gat kaw dut nna re yang, dai kaw lu wa ai nta udi mari la gumhpraw hkying mi hte si daw hpu gaw grai law hkra lu mari la. Shaloi anhte gaw ndai hpe si mai hpe da mali manga lu sha. Anhte gaw galoi mung anhte a asak hkrung lam na matu anhte gaw ze tawt tawt ai i, hpaga yawng sawn shachyaw ai re ai. Re ai shaloi gaw, ndai gaw e makam masham hte seng wa shaloi, dai hpe e makam masham hte sa kayau na Madu Yesu grai tsang ai. Dai majaw, ndai myi n mu yen hkawng gaw shang hkawng mai ngu ai. Hpyi yu ga le i, hpyi yu ga, hpyi yu di, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la mi, ngu shamai yu hpyi yu ga le. Shamai e jang, an hkawng myat sai i, n shamai ya ting, myi kaw na n mu sha re, ya ma n mu i, dai marawn e sha gaw gade n sum ai ngu ai. Makam masham hpe hpaga hku myit dai i, ngu ai hpe, Madu Yesu gaw chye mayu ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw i, rai dum ai n re. Dai ni anhte shinggyim masha ni, mahkra gaw hpaga hku mai myit dai rai ting, dai ni anhte ni n mai myit dai shara ni, Madu anhte hpe myit mada ai lam ni, Madu anhte ni hpe, shi hpe tsawra na, masha shada tsawra na ngu ai gaw, gara daw gaw anhte ni tsawra let hpaga hku myit na, tsawra let shi hpe anhte karum ai hku na she hpaga hku myit na, dai masa she re. Hpaga myit hte tsawra ai baw n re ai. Hpaga myit hte Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, sep kawp n nga ai, n mai ai, ngu ai hpe Madu Yesu sharin ya re. Dai majaw, myi n mu lahkawng hpe Yesu shamai ya ngu ga shadawn hta gaw re ai, rai timung, ndai mabyin hta gaw re, rai tim, ndai kata gaw, dai ni Madu Yesu anhte a ntsa myit mada da lam ni grai kaba ai. Dai majaw, ndai yen hkawng gaw, Yesu ndai wa an hkawng hpe hpa mung n nga, nta de bai shang mat wa i, n hkan nang saga law, lap ma nga taw gaw, dai gaw ngut sai. Rai timung, ndai gaw hpa baw bai tsun ai. Dai nta de shang yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du nna, Yesu gaw, ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam myit ni? Dai myi n mu yan gaw Yesu na hpang de naw hkan nang ai, nta de mung naw sa du ai, sa du ngut ai hpang, ga, nang hkawng ya du hkra wa a hkan nang ai gaw, gai, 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 mai mat sanu ga yaw, ngu ding ngut ai sha re. Rai timung, Madu Yesu naw tsun ai lu. Ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam nga myit ni? Dai shaloi, anhte maga mi hku myit yang, kam di she hkan nang si bu nga yang, Yesu le ya du hkra ting dan naw a nga i, ngu na, anhte myit, Karai Kasang hte anhte a lapran kaw anhte ni hkying hkat mayu ai zawn re ni, shinggyim masha kaw byin chye ai. Rai tim, ndai gaw, ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam nga myit ni, ngu nna shan hpe san mu ai, shan mahtang, rai sa, Madu e, ngu mu ai. Kaja wa sha kam ai ngu hpe Madu Yesu chye mat ai. kaji kajaw tsun yu n re ai, ndai hpaga makam n re ai ngu hpe Madu Yesu atsawm sha chye ai shaloi, Madu Yesu gaw shan lahkawng hpe, "Rai sa, Madu e," nga tsun ai shaloi, Yesu gaw shan a myi hpe ahtawk dat ya ai, hpa baw tsun ai, "Nan kamsham nga ai hte maren byin wa malit ga," ngu ai. Kaja wa sha shan hkawng myi mu mat ai. Dai majaw, kadai hpe hkum tsun yaw, hpa majaw nga, ning re mai kaja, ning re lamik kumla galaw yang, o, nkau mi grai manawn ai, dai majaw kadai hpe hkum tsun, dingbai dingna byin ai. Dai hku rai timung, shan gaw n lu sharang ai, ndai ram kabu hpa gaw n dang sharang ai nga majaw, kadai mung ndai hpe n chye lu mu ga, sadi u, ngu tsun dat jang she, n dang sharang nna shan gaw pru wa nna, shi a kajai gara ai lam hpe dai mung ting hta e shabrawng dat sai. Dai ni anhte Madu Yesu hpe lu la ai a majaw, anhte ni mai kaja lam hpe galaw na matu, hkang n lu ai hku na sa wa ra ai ahkying aten rai nga ai. Dai majaw, lama na rai di, shi makam masham gaw, amyu mi re ai makam masham, sep kawp kam ai makam masham, sep kawp noi ai makam masham n rai yang, mi nga ta nna, myi mu wa na lam chyinghka ma n nga sai. Dai re ai majaw gaw, tsawra hkungga ai anhte bungli yawng hkra hte i, dai ni anhte Madu hpang de sit sa ai, ngu ai lam, Madu hpe kam ai, ngu ai lam gaw, anhte ni kam shut na lam mung n nga ai hte maren, makam masham a hkying hkat ai aten ni, makam masham a jep jen ai aten ni, makam masham a san laman ai aten ni nga ai. Dai ni hpe anhte ni gaw, dai gaw n hkring mat ai sha, myi mu ai du hkra, anhte a makam masham san poi awng dang ai du hkra, anhte a makam masham hte seng ai, ndai hpe tawt lai lu na, Karai Kasang ra sharawng ai de du na, anhte hta chyeju hpring ai shawng lam hpe matut nna sa wa ga, ngu di, saw let hpungdim ai re law, chyeju kaba sai.